Hello, mamedi bophelong ba motho o tsebe mo o tshabelang teng. O batle lefika leo ka tshabelang ho lona. O batle lefika leo ka mathelang ho lona. O batle lefika leo ka itshwareletsang ka lona. O mathe o batle lefika leo loketseng. O mathe o batle lefika le ka o thusang. O mathe o batle lefika le ka kgonang ho bua le wena. O potlake le lefika le ka buang le wena, lefika le ka o tshedisang, lefika le ka tsebang hore na ha maemo a le tjena jwale tshwantse o etse jwang. Ke lefika le leholo lena leo re buang ka lona. Ke lefika le leholo lena leo ko fan lona hoseng hona. Mathe motho e motle, mathele lefikeng la bophelo, mathele lefikeng le o tsebang hore lena lefika le keke la ntahla. Hobane hona le mafika ka re ngwa mathela ha thea selona lefika. Hona le lefika leo ka reng o lo itshwareletsa ka lona wa makala lefika leo lawa. Hona le lefika leo ka reng wa le tshwara wa makala lefika leo la baleha makgulong. Okay, reka sehlahiswa sefe kapa sefe se nkang seabo o swipe karete ya hao ya OK Count On o be menyetleng o ikgapela e nngwe ya diholiday tse 10 tsa boleng ba 100,000 rand e le nngwe o be o boloke ho 100 ml ya Colgate Herbal Radio kapa gel toothpaste ka 23.99, 2 kg ya Sunlight Auto Washing Powder kapa 1.5 liter ya liquid ka 54.99 le 900 gram ya Cocoa Picks ka 49.99. Lesole di fumana o fihlela ka di-12 tsa July. Ha di fumanehe OK Express le OK Urban. OK beng ba lebenkele ba o ka ba tshepang. Ba re ntho tse ntle di tla ka boraro, empa ntho tse kgolo tsona eo ke Big 3 combo ya Spur. Fumana 200 gram ya di-pork ribs tse hlabosang, chicken thigh ya bonojana le 125 gram ya Vors, mme di tla le di-golden chips le di-crispy onion rings tse qollehileng tsa Spur. Tsohle ke 159.90 fela. Haspe a haufi fela ho fihlela ka 12 tsa July. Spur, people with a taste for life. Amratakata man. Amratakata man. Mratakata. Jesus. Jesu wa Nazareth. Jesu wa Nazareth. Nkutlele bohloko. Nkutlele bohloko. Yo. Ai. Bophelo. O matetse lefikeng lefe. Ke lefe lefika le o mathetseng ho lona. Le etsang lefika le. Le etsang lefika le. Ai. Ai. O matetse lefikeng lefeng. Hobaneng ha o lla hakana o senga. Ha ka wa mathela lefikeng le no tlameile hore o mathele ho lona. O mathetse lefikeng lefeng. O itshwareleditse lefikeng lefeng. O eme pela lefika lefeng hona jwale. O ipapisitse le lefika lefeng motsotsong ona. O coverile lefika lefeng hona jwale.
e mashome a mabedi le metso e meraro ka morao hora ya borobong o itshwareleditse lefikeng le feng. E mashome a mabedi le metso e meraro ka morao hora ya borobong o dumedisa lefika lefe. Ha ko sheba hona jwale ke phamisa mahlo a ka ke nka mahlo a moya ke kena mo o phelang ke nka mahlo a moya ke a lahlela ka kamereng eo phelang hona ke a lahlela ka kitcheneng eo phehelang ka yona ke a lahlela ka dining room eo le jellang ho yona ha ke nka mahlo a ka moya ke a lahlela hantle haufi le lebala leo tlwaetseng ho le fiela ai hona le ntho e ke e bonang. Metsotso e mashome a mabedi le metso e mene hantle fela motho motle ka morao hora ya borobong lenaneo ke lenaneo leo ke tsebang hore le na le bua le nna leo ke tsebang hore le na le bua le wena khotso hle. O Jesu wa Nazareta, oh, wena tau ya leloko la Juda. Ke kopa ho fana ko momamedi metsotso e mashome a mabedi le metso e mehlano ka morao hora ya borobong. O lefikeng le o eme pela lefika le feng, o eme pela lefika le jwang, ke lefe lefika le o balehetseng ho lona. Ha ko sheba hona jwale o sisinya hloho hore bathong ha ko sheba hona jwale e ka re ntse o re hoja ha ko sheba hona jwale o re ke fihlile jwang mona ke kene jwang mona ke batlang mona ke tlisitswe ke mona ke mang ya ntlisitse mona hobaneng ke iphumana ke le mona ke mengwe ke mang mona ka thula ka hloho banna ka phatlola mabota ka thula ka hloho ka phatlola mabota ka dia menyako ha ko sheba ka jeno nanong lena la makgulong a matala ha ke nka mahlo a ka ke a betsetsa hao ka tlunga ai ke bona ntho tse ding tse bathonga ha ke nka leihlo lena la ka la moya ke le lahlela ka jareteng ya hao ai wa tseba momamedi hanto di o ferekanya hanto di o isa kwana le kwana ha dintho di etsa hore o phele ka letswalo hanto di etsa hore o phele o tshuile ka nako tsohle hanto di etsa hore o be bodudu utlo o ena le bodudu ho na le lefika le o tlameileng hore o ye ho lona ho na le lefika le o tlameileng hore o le kgethe ho na le lefika le o tlameileng hore o itshwareletse ka lona ho na le lefika le o tlameileng hore o le khabare ho na le lefika le o tlameileng hore o be matsoa ho lona ho na le lefika le o tlameileng hore ha o ya ho lona o utlo hore jwale mona ke lefikeng la bophelo
mpa ko sheba hona jwale ka ihlolena la ka la moya ke bona rwetse matsoho hlohong re ke bona rwetse matsoho hlohong o beile hore ai bathong o entse tjena matsoho hlohong mona ha ko sheba ke bona o itse gore o maketse letsoho lena o le beile molomong ha ko sheba ke bona letsoho lena le dutse le rameng mona hore ya ke kene jwang mona nna ke ile ka imema mo kapa ke mengwe ke fihlile jwang mona ho tlile jwang hore ka jeno ke iphumane ke le mona ho tlile jwang hore ka jeno ke iphumane ke le sebakeng se ho etsahetseng hore ka jeno ebe ke rwetse matsoho hlohong ebe ke rwetse matsoho hlohong tlile jwang ka jeno hore ke fumane ke se ke bile ke hloleha le ho rapela metsotso ke ena hantle ya o ye mashoma mararo ka morao hora ya borobonga ko lakaletsa leeto le monate ka jeno ha nka leeto ha o ya mosebetsing ebe ka o ka tsama hantle wa sebetsa hantle mo mamedie ha ke bua ka mosebetsi ke bua ka ntho ya bohlokwa o ske wa roha ka mosebetsi wa hao wa tswa hona le motho e mong e re la ha tswa o sentjena re jo ke be ke ya mane mosebetsi mona o ntinang ke be ke ya mane mosebetsi mona wa meleko ke be ke ya mane mosebetsi hey ha o re mosebetsi ona ke mosebetsi wa meleko o tla o leka lona mosebetsi hey sheba ntho tseo di bua sheba ntho e tswang le lemeng la hao ntho e nngwe hape kopang hore o ishebe bophelong bao ska wa roa ka le dipilisi tseo di nwang wa tswana le batho ba re he tsa ntina dipilisi tsena kore ke se ke mpa ke dinwa fela le tsona di atene ya dipilisi di a utlwa hore o reng o tla makala wena o sa folo dinwa mehlaena o makala hore ha ke fole hobane o di ruakile pilisi tseo are meleko ena dipilisi a ke batle lo e batla ke tsebe ke ntse ke dinwa ke etsang wa tsona le motho benga senga tlaitse o bua fela ba bua fela roha kana fela ke re a ba roha ke le dipilisi tse wa dinwang a ba roha ke le moriana o wa o nwang wona moriana o nwang a o nwang hoseng a o nwang motsheara o nwang mantse a o roake motho ntho e bitswang motho o roaka le moriana a o nwang a o roake motho moriana ntho ena le marama motho ena le digolofo mo marameng mo bona ho eme golf stick motho motho ka dihloho tse fapaneng ka dihloho tse fapaneng Iraule tjena kere ke o bona wena Richmond ke o bona le wena Cora ke o bona le wena malume Richmond Sekoti Aida Mawela ke na le wena ke ntate ko shebile adilisa le wena dumela hle le wena ke kabaza le wena dikomo khotso ho seng hona ke na le wena Ivodia Ngozo ke na le wena Khoza Jabulile ke dutse le wena ho seng hona mo le wena Elizabeth moho le wena ke o bona hape Ivodia ke o bona le wena Enteke ke o bona moreki o dutse le nnananong la makhulong a matala
nka o lebala jwang wena Mmathabo, nka o lebala jwang wena Kgatebe Pungane Mthimkhulu, nka o lebala jwang wena Sasa, ke a bona le wena Anthony, le wena Potlako, le wena Welcome, ke a bona le wena Rakhadi, le wena George. Mathela lefeng ke lefika lefeng le o batlang ho itshwareletsa ka lona, ke lefika lefeng le o batlang hore o be phela lona, ke lefika lefeng le o batlang ho ba le lona, ke lefika lefeng le o batlang ho tsamaya o lo itshireletsa ho lona, ke lefika lefeng le hore le nang ka le tshwara, ke lefika lefeng le o le hlokang hona jwale. He monna a tla utlwisa lelapa bohloko bathong, a ba baleha mane ya UK, a baleha ka mona ka bo London, a tla kwano Afrika Borwa, a siya London a bolaile mosadi le bana ba babedi, a qoswa ile mmelaelwa, a bolaile mosadi le bana ba babedi, a tla kwano Afrika Borwa, a the a fihla Afrika Borwa o tla fumana maponesa a bohlale. Maponesa a wa ka yena ka mona ka Kensington, monna neng a baleile mane London, a tlile kwano Afrika Borwa a rotlo ipata, hosane o tla ba hlaela lekgotleng la dinyewe, o ya qoswa monnenwa ke mmelaelwa polaong ya mosadi le bana ba babedi. Mashome mabedi le metso e mehlano metsotso pele hora ya leshome, motho e motle o batlile lefika le jwang, ke lefika le jwang leo le mpela lona hona jwale, ke lefika le hobaneng o lla bohloko wa kana, ye motho e motle, lefika leo leng ho lona a se lona, lefika leo ke bonang o itshwareletsa ka lona a se lona, lefika leo ke bonang o le phaphaphaphata a se lona man. Wa bona ha so le tsietsing ena o no re o le tshepile lefika lena tetelong la o phoqa ke motho eo, ke motho ke phofolo ye tsamang ka maotwana a mabedi, ke phofolo e na le menwana e leshome mane, ke phofolo e kotsi ya mpe, phofolo suthile man, wa suta motho man, lefika le ya motho motho o kile wa bona lefika, o kile wa bona lefika. Wena o no re motho enwa ke lefika la hao, o no re motho enwa ke lefika le o tlang o le tshepa, o no re motho enwa ke lefika le o tlang o itshetleha ka lona. Wa bona jwale ha o so o fumana bothata bo le teng, o ska wa phetsa o rapela. 10-piece bucket ya KFC eso ka yona Kentucky Tuesday ena. Stop it. Fumana maka a leshome a go 129 card. Stop it. Le boloke 44 randa. 44 randa o ka boela wa fumana mile o mo hape ka tšhelete eno. Stop it, I like it. Wa ithabela che o irata ka la bobedi nena fela KFC fela hona le mela hona le dipehelo. Yo na kontsa tahlelo bophelong mohai ke ka matshidiso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata di tšhelete ba tsa ho lahlelwa ke mong ka wena o le mong go diseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane ho reng tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe o kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ho re ke plan fela o fumana phomolo moyeng o fumana airtime ya 200 rand ha o kena Diplani di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tšhelete ya dipalangwang, dijo le ya pulo ya lejwe. Nke ka jeno ho bobebe ha o hlahloba tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo. SMS lesedi ho 34774 ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditšhelete fani wa insurance ya bophelo. Hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Ongaye ukuthandaza Jojwalo Dumi Mkokstad, motho no motshepile o hlabile man. Hlabile ka lerumo hantle ka tlasa lehafi ka mona man. Motho o leng wa qala kereke lena o tswile jwalo batla o qala kereke ya hae. O lwantshetsa kereke ya hao.
motho o ileng wa qala kgwebo le yena tswile o jwale le a lwana o lwantshetsa seo ileng wa tla le sona o hloyetse kgwebo ile ileng la iqala le yena ha sa o batla batle lo ra reng ka wena motho o ileng wa tsamaya le yena ka jeno o hloile ke lefi lefika leo le batlang hona jwale hona le lefika leo ka iphumanelang lona mme fela o seke wa leka le wena ntate o seke wa leka dula o rapela jolo monnenwa Dumi Mokokstad pinengine hae ungayeki ukuthandaza la di sedi o shebile jwang dintho tsena la lefika lena le o nona hana hore ke lona lefika le o le tshepilenga lo phoqile nako jwale ke nako ena hore o be mane fatshe mane ngwelela hao ha le sebetse o ske wa tloela hle ho rapela o ske wa tloela go rapela hona le motho e mong motswalle wa hao hona le motho e mong ya reng be ka a tseba o ka fellwa ke mosebetsi be ka o ka fellwa ke mosebetsi be ka thabonyana ye o na le yona e ka fela e be ka mafuranyana ana a kalang o bonahala lapeng la hao go ka fela ka ona e be ka mafurana a kalang ho nkga monate lapeng la hao e be ka o ka fela ka ona hona timono o ske wa leka wa tloela thapelo o ske wa leka wa tloela thapelo o tswa o kopana le lefika le nepahetseng wa le bona lefika le bitswa motho letsa wa le bona lefika le o le pela lona jwale le theteile jwale le thethehile lefika no le pela lona le bitswa motho le tseba o theteha le tseba go theteha lefika lena le bitswa motho le tseba o sutha mo le neng le teng lefika le o nanang gore no itshitleile ka lona le bitswa motho jwale ntho e makatsang lefika lena hape le tseba le o bua le ditaba ha o tswa ipata go lona le a tsamaya le lo seba o na le mona o na le mathata a tjena o na le mona ibile ke sa tswa mothusa ka ntho e itseng ibile ke sa le fika le o no ro le tshepile jwale le a o tlatsa le o no ro le tshepile jwale le fika le a o tlatsa le fika no o no ro o haufi le lona jwale le a tsamaya jwale le a bua le a o tlatsa le o beha mona le behe mona hey o mametse magulong a matala le nnaneo le ikgethang haholo le tlang ho wena sonta bekeng a tshebeletso e mametseng hona jwale ke Lesedi o mametse Lesedi FM ke a leboa moso mawatle ntse ke fumana melaetsa ya lona ke a leboa haholo o ntate thuso e ka re o bua ka nna o ntate thuso e ka re o bua ka nna e ka re ka jeno taba tsena di shebile nna e ka re ka jeno taba tsena di qoqa le nna e ka re ka jeno le ile la mpona le bontate Maine e ka re le ile la nketela la bona ka mo ho leng ka teng o bathong ke qeta o letsetsa ngwaneso mohala hona jwale ntate Motaung hore a bulele ka pelenyana a o mamele o bua ntho e mohlahetseng lefika le hore ngoro tshepile le khona o palama sefofane le tloe moso mawatle le tlo ipata Afrika Borwa le khona o patala tikiti ya sefofane le khona ho jarabeke le khona ho notlella ka tlunga ha le se le o qetile mohlomong no bile ro tshepile le ngwana hawa
o kae ka jeno o suthile o ya sutha pela hawa ha hana taba le wena ha hona ntho a ikenang ya hawa o re jwale ha tlile o qetile o entse mosebetsi wa mo tlise lefatsheng le yena o tla ipona le wena o tla ipona motho o no ro mo tshepile ba le fika leo lo qakile ka jeno le tseba o thetea le suthile mo le neng le le tenga le tseba ho bua o amakala re ha o banna le khona ho bua ha o tswa ho lona wena o nana hore hey lena ke le fika la ka lena ke jwale le a bua le leng le fika lo qake le qadile kgwebo le yena o qake motho a o qake ebe ka jeno ha le utlwana ha le batlane le fika le ono re tshepile ra motho enwa ke motshepile re tla tshwarana le yena re ye pele a o qake motho a ba o ke re wena a ba o lwantshe nne le re jwale le ke a o lwantshetse yona kereke na ha a o mathisetse yona kereke na ha a o bua hampe ho batho bona bana ba kereke a o bue ka mo o etsang dintho ka teng ka mo o leng tjena ka teng le lapa la hao le jwang kana kweng le na o sa re ke tshwere jwale le re la ka kilo qala kereke ya ka e mong le kadile le yena ha o re he a bile o botse ya bona ha o batla o tseba ntlo botse batho ba na leng di saloon o sa ile ke yane o sa etsetsa batho hae o sa motho no re motshepile o sa etsetsa batho hae a ba lohela hae a ba phemela hae a ilo ba phema jwale a ke tseba be phemisa le teng a ile teng a le tshio tla bona ha wena wa makala ro ba nna kgwebo ya ka ke na yo thewa o sa bankile o lo ba nusha a fihla ba nusha mona dintsi a etse nushing a ba nusha dintsi tsena a re nush a re nash a re nush a ba nusha sa ba nushetsa hae simmo motle dumela ke le fika le fenga leo o ntsong o itshepisitse lona ke le fika le fenga leo o ntsong o itshepisitse lona ke tlo molata moramaine o tla ka re fe mefuta ya mafika o tla re fa hore na ke mafika a fenga ha o re ka ema mpela ona ke le fika le fenga leo re ka itshetlang ho lona ke le fika le fenga leo re ka itshwareletsang ho lona le ke keng la o seba le ke keng la sutha pela hao le ke keng la o hlaba mokokotlong le ke keng la nka le rumo la o hlaba tlasa le hafi monate mona lo hlabe lo re tla monateng ke ne jwang mona ke fihlile jwang hantle ke fihlile jwang ho baneng banna ke saka ka batla le fika le nepahetseng le fika la bophelo motho e motle wena ya ratwang ke le hodimo o iphumana bophelong ba hao o ipotsa dipotso tsena hobane wa ka wa batla le fika la nnete a wa ka wa batla le fika le kekeng la sutha le wa iphumana o itshwareleditse le fikeng le thethehang nako ngwe le thetheha jwalo ha o le bone le re le ntse le thetheha le pela ha mona le thetheha hanyane le a o qeta le ntse le thetheha hanyane ibile nako ngwe motho mong ha o jwetsa re monna hlokomela le fika lena le pela hao le o re ngore tshepilele ke lona jwale le
eno a re jo modimo wa ka a re yo ntate modimo wa ka a re yo ntate modimo wa ka oh ko halidula Gloria re le buila re a morena a phutana jo a re khotso ntate Motahunga oh bathong Lindi a re ai ra o fihla hae nako nngwe o tlo hlwena ha o iduma o qetele se o bile o dutse ka koloing ka mmona momamedi ke Emily a re ntate Motahung ke nna ewa Levono a re Joe mangaka re ao bathong ke ketso a re kore hey Polane moloi a re yo kore motho a ba o lakaletse gore o fellwe ke mosebetsi eno re motshepile a o lakaletse a ye bathong a lo bua ka wena e be ka fellwa ke mosebetsi e be ka motho no motshepe a rona ana ka o betere o a tswa gore motho yeno o tjena lapa leno la hae le tjena ebile family yone ha ke e rate ho sane go ya tla hape o tsamaya le wena go pela ha mo ho sane go ya tla hape o tlo qoqa le wena ona re motshepile gore ntho eno itshitleileng ka yona a se yona ntho itshitleileng ka a se yona ke lefika plastiki o itshitleile plastiking ya lefika o kile bona plastiki e taboang ka pelenyana ena tsena tsa di dry clean o itshitleile hodima lefika la plastiki e wena bona hona jwale ho etsahalang man ho ba hey momamedi le tsetsa motswalwa o molelle ka makhulong a matala hle ha o bathong thuso ya ka jwale oh morena oh Jesus ai kona pinena yetsa jwale pinena yetsa hle banna ai ngwana Semenya dumela oh wena ntombi oh dumela wena hallelujah oh palesa ai pinena icon ai monna mo wena ngwana dladla ai we abina man wena dube ka dladla ai we abina man go ya qola mkabateni uyaqula mkabateni uyaqula mkabateni thini manje mangikhuluma nawe mkabateni awusuka dube dladla re ke late Moramaina ha bana ke sa khona ha ke le tsena jwale hona le motho eo ke tlamile gore ke tsamaile yena hona le motho e ke tlamile gore ke molate moruti le fumaina ngwana mme Moramaina dumela hai man man yena yo ketangwe phahamisa nane o lena ho tloa mo le kadileng teng suka mmino ka hare ka mona bathong ke mmino o tlatsang pelo ka mollo bathong maine man haholo ha re we la hao ke ma maine ha mafika mangata ao re a fumanang tate Motahung potso ke hore wena lefika la hao ke ma amen dumelana le nna tate Motahung hore yes sir yes sir maine maine kakata kenya sepadi awusuka amen
Yo. Ha. Yo. Ha. How nale bophelo le fika la hao Kakata. ke bontshe le dutsite Kakata. le fika ka tlhago Tsamaya maine man. moruti maine le fika ka tlhago Tsamaya. ha le ile la du ntate Motaung le dutse Yo. le dutse di le mo di ka tsa balella le dutse mohlang o khutlang hape ha o ka tsamaya dilemo Hallelujah. o le fumana le ntse le dutse Kakata. momamedi ke a tseba o tla ruti maine ho yo ba le ho na le nako yo ba le kgoholeho ya moo ntate Motaung ha e etsahale ka dinako tsohle empa le fika o le fumana le ntse le le moo o le fumana le ntse le le jwang Hallelujah. o le fumana le ntse le tsitsitse Oh. la ha o le fika ke le feng ntate Motaung photso ke ena ha o ka wa tshepa le fika lena le jampapa le fika lena le nang le mahlo le ditsebe fika Hallelujah. nang le maoto le rwalang di-sneaker le fika Sepadi. ntate Motaung ha o ka wa tshepa lona le na le mokgwa o thetheha ditulong tsa lona mokgwa o sutha mo le tshwanetseng le fumane teng le na le tsela ya gore mohlang o batlang ho ya ho lona o le fumana se le fetohile se se le fika ntate Motaung matla momamedi ke a tseba le nna le wena re a ipotsa gona jwale ebile re shebisisa ka botebo go na le mafika Oh yes, sir. a o ka tshepang ka sehla kapa Kakata. na le monna yo ke kopang re mo nyolle Hallelujah. momamedi re santshane re tlo nyolla mona ena a dimabe bao mafika bona e leng batho a ke ro ska tshepa nana o le nale ro ska tshepa Eh, yahle. empa le re go na le lefika Hallelujah. lefika la nnete ntate Motaung ha re se re botsa molomo wa Jehova monna ye re yang ho yena Yay! monna ye re yang ho yena monna yenwa o na tshepu Maine. monna yenwa ntate Motaung ha na bua Kakata. gore dipolelo tsa hae e ne ka go butsuwe molomo wa Jehova monna a nagana le bohlale bo botlhano monna a neng a tshepuwe tshepuwe ke morena Dafita a mo tshepile a re enwa ke boswa botshelo Ah. a re monna enwa e se le ka makgetlo a mangata ha ke bua le ena monna enwa ka nnete dipolelo tsa hae di kgodisa pelo yaka Sapa. haya ntate Motaung gobane motho o na le ditsela tsa hae Ah. nako ya naya ya monna e re yang ho yena semona Hallelujah. lebitso la hae ke Akitofele Akitofele. ntate Motaung monna ena ha na bua le wena ke o bolella nnete Hey, yeah. monna ena o na kgodisa pelo ya hao lebaka la hore Dafita a mo atametse haufi le trone ya hae ebe yena mo eletsi ya ka hodimo ya tshwereng dileisele ha na hloka keletso ha na hloka le motho ya ka buang ntho e ka ya hae ke re ha na hloka strategy kapa yona meralo o na bitsa monna ya bitsang Akitofele a mo atame ntate Motaung o na tseba maano ka puo ya rona di-policy monna yena o na tseba o di ala fatshe Dafita o na mo tshepile ha etsahala Kore e ne le monna ya sa panicking e re ha mo file dintho a sa panica e kwana bona kwara sa tseboetsa a buele eno a buele ana buele ona lo batla kwana e ne le monna Maine ntate Motaung monna a na le diqeto
Hearing ha a bua le wena. Oh yes, sir. Yes, sir. What the worst case scenario? How Mutaung, Msanze Mondo. Hallelujah. Akitofele. Davida, unabula pelo ya highway. Akitofele. Kona li di papu sita pelo ya Davida, setse jwanki akitofele. Ndate maine ema hanyane fela re ema benkeleng go tloa mona re tla thušalla fela akitofele mo mamiduska wa leka wa lebala lebitso la monna enwa akitofele moruti maine wa mohlalosa ene ile motho ile monna ya neng a sa phenikile o phenika ene le monna o re ha ntho di hlata fita a tshware jwale mona ke tshwere monna metsotso ke re bonne sekoto ka morago gora ya leshome lenaneo ke magulong a matala mme o le fumana fela ho Lesedi FM le maino mothola fela Ka 10-piece bucket ya KFC eso ka ngibona Kentucky Tuesday ena. Stop. Fumana maka a leshome a go ka 129 card. Stop it. Mme o boloke 44 randa o ka boela wa fumana mile o mong hape ka tšhelete eno. Stop it, I like it. Wa ithabela che o irata ka la bobedi lena fela KFC fela hona le melawana le dipehelo. Eba monana hore o ke wa kgona ho lefella leqwetha nana hape Clientele Legal e entse tshebeletso tsa molao tse theko e tlase diplane tsa rona di kenyeletsa cover ya hao molekane bana le ba leloko diplane di cover ditaba tsa setjhaba bohlokotsebe le tsa mosebetsing e ka ba di protection order tlhekefetso ya bong tlhalo ntle le kgang kapa ditshebeletso tse fokolang leqwetha la hao le tla o thusa phamisa mohala o letsetse leqwetha la hao kapa romella email re tla kgutlela ho wena diplane tsohle di kenyeletsa bail ya 5,000 rand mme re tla seponeseng ho lefella yona Clientele Legal e o fa keletso ya molao ka mohala hora tse 24 SMS Lesedi ho 39771 ke Lesedi ho 39771 Clientele General ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance eo e seng ka bophelo dipehelo di fumaneha online mo le tefelo tse tlwaelehileng masibidi ko shebile kwano masibidi o dutse le nna Elizabeth o dutse le rona le moruti maine Belina le wena o teng kwano kitofele moruti maine Ntate Motaung ha re tsamaye akitofele ai yena monna unana le neo hallelujah hallelujah Ntate Motaung nna wena re tloya maqhepeng a mararo fela maqhepeng a mararo fela amararo fela re tlatswa re ntse motlhotlwane fela hona jwale o kala le khepella makgolo a mabedi mashome a robedi ana le metse mmedi re tlotla re kala mo re tlotla re patika wa fihla le khepeng la makgolo a mabedi mashome a robedi ana le metse mene akitofele akitofele Ntate Motaung ha o ya le khepella 283 buka ke ya bobedi ya Samuel moruti wa ka let's see. Atia mashome a mabedi ana le metse meraro. Ke a bona ke ena mehleng eo keletso eo akitofele a neng a iletsa ka yona e be e kgodisa jwalo ka eka ho butsitswe molomo wa modimo aine like anaya sisinya pero ya momamedi monnae mahine Ntate Motaung inere hauno ubuali mesenye keletso ya kitofele Ntate Motaung
Unotswana le haika ho botsitse molomo wa Jehova ke kopare ye misemo impare ho pula hore na mosebetsi wa hiking ho eletsa Dafita ke ena ya tshwereng kantoro e kgolo ha Dafita ba tla o tseba dintho kapa a batla ho ntate Modimo mo fetola dintho una dula phapusing le yena ba okay ke boile mantswe ya makare ntate Modimo hona le diphapusi tsa pelo ya Dafita di fihlellwa ke Akitofele le serele kgaolong ya 15 jwale khutlela morao ke ya kgaolong ya 15 ha ile Absalom ke yona yeo chapter 282 re atimaneng ya 12 ke ho yona ntate moruti maine Phephi me ha ke fihla yona Absalom a romela le o bitsa Akitofele Mogiloni moeletsi wa Dafita kilo motseng wa habo nakong eo a neng a hlaba mahlabelo morero wa ba kwenehetseng morena wa Tia le batho ba tlang Absalome ba nna ba eketseha yebana Puane mo edits one tata ile mo tola kampong ya moraba tsa bophelo ba Dafita ai manne yai man maina man Mwana ha ulukisitse di betsa ba tsa bophelo ba ntata maine ntate moruti maine ke nahana hore rona hona jwale re kwale Bibele re kwale lenaneo ha ke tsebo etsang jwale Akitofele ke ena sengalo Absalome a chomane le Absalome a chomane le batho ba lwantshang Tatae maine man alwana jwang re mo tola kampong esile maine man kala kima le fikala kima Oba Akitofele le fikale tsepetse dikeletso mo mamedi ya ketsebina ai ikana ba bolawa ke le fikala hao ikana ba mateba ke le fika hallelujah ikana ba bua nnete ka jeno lena kelelo ha isebetse hantle ka makala le fikala hao le tshwanetse lo boloke le o tshireletse ntate Modimo le serelo wa Akitofele maine Akitofele o ya kopanong Akitofele o tsama le ngwanenwa a hloileng Tatae a sa batleng Tatae Akitofele o tene kore o chomana le batho ba o lwantshang ba re jwale mona maine re a o lwantsha jwale mona sebatara o maine mana ke re kitse maine Olela mohlali ni yana la hai ene le thola di fefo ke motho a ile nga mo bulela pelo ya hae maine ke a tswa ka studio tata ai na tate Modimo le na le mapatso le boteng la hona motheo wa lona msisinyeile ka makala ditiko bona Akitofele o kampo esile memo ngabe na fikala ka ke monnaka moruti maine ka morata ka motshepa ka bula pele ya hae jalo ka ke le molekano wa hae empa yena monna ke yena a nsebang le balamu ba ai monna hlaisa bofokodi ba ka ho bana ba bone metswalle ya hae ke khutla tsele Akitofele ntate Modimo ke kopa ke re mo shebe Akitofele yo a fitla ha ya ngolwa Bibeleng ha fitla Absalome a mbitsitse
ke mo bona a kentse letsola ha e ka mokotleng a bua mantswe yana ho Absalome a re ntwena ke metsi a manyane. Absalome o tla dula setulong, Absalome o tla ba morena. Le hoja Davida tlotsitswe makgetlo a mararo a sa buse fela Juda Israele le diatleng tsa hae. Kakata Ke kopa o shebe temana ya 30 a na le motso le mong. jwale ke verse 31. Jwale Davida a tsebiswa hathwe maina khona mona mo bibi ka o tshaba man. Jwale Davida a tsebiswa hathwe Akitofele ke mong wa ba emelanang le Absalome. Davida a re, oho Jehova, o etse keletso ya Akitofele lefela. Matla le maso Ha! ore modimo ha o ka mpawaetsa ore keletso ya Akitofele e fetohe lefela. Kakata maine. Fela ke a mo tseba hore monna a nang le maano, monna e reng ha eletsa modimo taba tsa hae di tla di le jwalo. Ha nka mpa wa fetola keletso ya hae ya ba lefela. That the Madame Renane Akitofele. Oh yes sir. Ona le Akitofele. Oh yes sir. Ona le Akitofele Blomfontein. Ki a mo bona Rockland. That the Madame Ricky Sosonde Gute. Itamati di Nuemute. That the Madame Limpopo de. Se Sheko Toyando Messina. Ute Puna Maria Ute. KZN Ute. That the Madame Rile Hole. Straten Sautulang Osana Mamedi, e kanaba Akitofele utenga. Pilomba hao, e kanaba Akitofele utenga. Yemo wila le kausinya bo pilomba hao, e kanaba Akitofele utenga. Datemo tamulo mo hayo monate Akitofele. Kibuan neti habu aluwela. Wa ukautela fela kahano mona disreleti. Ntongwele yengo akiwa mwa ekono. Ina ketelo. Ketelo. Hallelujah. Akitofele ainsa Davida hampe datamata umpelo ya Davida le bohloko Ya maine. o theohela ka le mope antile pene a hlanohetswe ke lefika a hlanohetswe ke monna. Hallelujah. Hallelujah. Ya nena mofakele. Oh yeah. Oh yeah. Ha. Kile pene kapa lesiba le pampitsana ha re ya le momamedi le klepela makgolo a mane mashome a robedi ana le metsi supile bona le mantswe a Davida a bua date mo down le klepe ke 487 le pesane ne nya mashome a mahlano ana le metsi le hlano temane nya le shome le na le metsi mmedi eba seru Bona hola ke sera se nyedisang nkabe ke mamella. Hola ya ntlo ya nkiena ya ntsoela matla nkabe ke ipatela yena. Empa ke wena monna eo o leng mokana le motswalle wa ka. Wena motshepua ewa re neng re buisana le wena ha monate. Eo re neng re ya le wena ka tlung ya Modimo. Re na le setjhaba. Ai maina ai. Tautlwa haine le motho a hule haine le motho a ntlwaileng me ke tla amohela me ke tla ikwenya jalo ka monna me ke tla baya ka mora mahedi Ya. empa bothata bo kenang le bona Ai. ke hore nthwena e etswa ke motho Hey man. eo ke mo tshepile
etswa ke motho Kakata. ke yang teng ya pokano le yena monna Yeo ke tshwarang dikopano le yena. yeo ke tshwarang dikopano le yena Yeo ke buang le yena letsatsi le letsatsi. monna yeo ke mo phetlelang sefuba sa Ao a kitofele. ya kitofele ntate Motaung a etsa ntho e bohloko jwale a le kere di fikeng Jwale Maine mpolele o na sa swabe ha etsa dintho tsena a tla ka mona ka ho Dafita ha qetile a tsamaye a e ka ho Absalom a ile o kopana le bona batho bana ba hloileng Dafita nna bathong o na sa swabe hore ana dula ntsa tshwara kopano le Dafita a ya kopano a dula le Dafita ba dule ba le babedi ba bue Dafita re monna tsamo etse tjena le tjena ebe ka o tla etsa nthweno a the ha etsi yena o etsa deposit o etsa ntho e opposite yeah how about you noa ke noa ha yo loma ubani ele no ha ka ya ipapa na kwetelele neti kena noa yo yeah Maine ntwehlo la ke le bitso la kitofele bua Maine hle monna a kitofele hey le ha ile mo yele tsile bitso la hae ke lona le nkgola hobane le lekanya kapa le hlalosa abuti wa botseketseki Maine ka jeno lena re ya mo tseba le ha isale a pere masene empa lebitso la hae le hlalosa abuti wa bomauma yeah ya o tseba ya kitofele le ha o ka wa ipata letsatsi le leng o tla hlahella oh yeah le ha o ka wa rotsamaya ka tlasa metsi wena o ibitsa submarine tsatsi le leng o ntso tlo tla hlahela ntate Motaung Dafita ke enwa ke kopa o ile bukeng ya bobedi bukeng ya Samuel Kgaulo ke 20 a nang le metshengedi le khepe ke 290 290 ho na le mantsha o ke kopana re ke re hona o tloha temaneng ya 30 ke ho yona 290 ona jwale ke temaneng efe 32 ke mang e le modimo hai se Jehova lefika ke mang hai se modimo wa rona hai Maine Chapter 22 verse 1 Itso bane Jehova annamulele Dafita matsong a dira tsohle tsa hae le matsong a Saule Dafita a binela Jehova dithoko tse reng Jehova ke lefika la ka le qhoboshiane ya ka monna moledi wa ka ha Modimo ke lefika la ka leo ke tshabelang ho lona ke thebe ya ka le naka la poloko ya ka qhoboshiane e phahameng ya ka le setshabelo sa ka mophulusi wa ka ya nna moletseng bothating
fika lona lena ke lona leo ke tholang phomolo ho lona lekgetlo la boraro ha bua ka lefika re badile temana ya 32 e ne le lekgetlo la boraro kgetlo la bone Hey, le ba temana ya 47 ke a temaneng ya 47 e re ke Jehova a phele o roriswe lefika laka. se di rentsa hae tsohle Ha! a hlolela letsohong la monna ya bitswang Saule lefika la mo hlolela ntate Motau qetellong Dafita hore ho hodiswe Modimo Hodiswe Modimo. lefika la poloko ya ka Lefika la ntate ka lebitso la Morena Jesu Amen. ka jeno lena re tla ho wena ho tsebisa hore jalo o lefika ka ho phethahetseng ntate harena morena ntate Hey! o lefika le phethahetseng ka jeno lena re le hareka ra swaba ra tlontlollo ra etswa hampe ra utlwisa bohloko o lefika le re balehelang ho lona ho tloha ka jeno lena Modimo wa ka o lefika o poloko o qhoboshiame o lenaka la rona la poloko ntate re dula ho wena bophelo ba rona bo hlongwa ho wena re a tseba re keke ra sisinyeha hobane wena o lefika le phethahetseng la phela ka lebitso la Morena Jesu re a leboha lefika la poloko re a leboha qhoboshiame ya rona ka jeno re le ha re ka tswa maqeba wena o pheko ya Modimo wa ka le ha dikgapha di ka fapohela wena o na le sakatuku ntate o qhoboshiane o lefika la rona ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen. Amen. Ntate moruti maine ke a leboha. Ke a leboha ntate. Ai! Momamedi re fella mona le moruti maine. Ya. E re ke la teng ntate moruti Xaba a re fe tshebeletso ya hoseng hona. Ke mmeitse a be teng kwano ke enwa ha ke mmona o santsa le teng mme wa kena. Yo Simon Timothy ke a leboha. Motseki ke a leboha. Pontsho Molapo ke a leboha. Khotso Khotso Magokolotso ke re a leboha hle. Lepadi re a leboha. Le ya re a leboha. Ntefeleng Makhetha. Amen and amen. Khotso. Ai. Tata.